Күтөкеһенен эһиги саха сирэ информационны берини көрө от студияга Виктория Федорова үлелибин бүгүнгү бериге. Республикор дүнөн уопсай 2-тыгынчы кереңге киякая коронавирустан утары бүгүнү турордулар. Саха сиригер болт көңүлүн болжоо бигергенне. Сарсыңаттан Жокуускай өлүөх Махайысканан кыгыңы суалар алыын. Уопсая республикор дүнөн кыгыңы онна муңунан суол 9-5 бирлена арылынна. Тайтарылах танка кеме, букемне атын эйген айма бакка, сөптө ахтык туханыкка ден, олонко жетін лэхеттере онлайн сүрелері ереллер. Бу неделе устата кин, онна илинегер улустарга тыңны ухара бакка турара көкүллер. Күн жыл тургун туғынан Павел Никифоров сюжет. Бүгүнкү күн тургунан саха сирен үрдүнөн уопсай 2-тыгынчы кереңге киякка коронавирустун утары быгыны турордулар. Мантан 300-тен такса кихи вакцина толору курганылла. Быгыны турору хайдах баран херен Иван Яковлев билисте. Жокуускай Маннагил Нөмердах поликлиникадыгары коронавирус утары быгыны ылаачылар очараттарын кетехеллер. Сыстыганна хырын эмтироғо клиническай балыгатын үлэхете Анна Никитина бүгін ан басыгытын коронавирустон утары быгыны ыла келлі. Бу абахы ырытыгар хаптар быт кырычаанлары кытта быхачулалир Анна быхыны ылар булгучулагын ахан кихе эте сине жаңы утарылаарыгар көмөлөк болу денетер. Баштан хайдары куттау бар эте ха. Ой хайдары реакция бүм, хайым демин антан. Тоттан кей бары өбөтем. Билем пока куттамап токта ден. Хүрбе бир конан бараммын, Анна эккес вакцинациябын ыбакалабин. Маңнагин нөмірдәк поликлиника өсті аспыцыл балаған айтан бір бастықынан коронавирустан ұтары бұғыны тұрорын сағылабыды. Келбит гам ковид вак препараты барытын кәрете медицина өрі құләхеттергер тұрорын бітерділер. Бүкіндерге өсті бі бұғы дозата келерін кетәлілер. Очытуғар келер неделеттен әлінеға масабай вакцинаны тұрору сағыланы. Ата бі бүгін күнінен 405 кеге берді бит. Бастыкы компанияны, экиз компанияны мен уже каста организация уже экиз компанияларын алам бүттүлөр. Булан бүгүн ата 5 вакцина келекте, анда турар ары жагыт. Бу күндөргө 2200 доза быхыны бүлүү беле кылуустарга онна мирне корак кылдылар. Бүлүүлөр номно тутан бир күнү хигер 6-12 медицина лөхөтүгөр турордулар. Бастатан туран медицина үйрө кылуулаттарга дере болбакка жарга ырылактыр эми хабар багалактыр. Салгы вакцина төхөкөлөрүнөн нелинеге туруран хектере. Вакцина 2200 дозаны бу буквально бу үйүн хасын уже бүтөрүп болду деген үн. Аны скендерлерден эми коллега, коллеганы мен дополнительно алган бу токтун барын хектер. Атак оксана үзүп бут группа бар. Митерден батан авро бихи хронический реактор батан защиталам кинер бастакел дагы турур уктун багарабыт. Тапаны кеталан бихи хате соснун кадин интернатта бут анал дагы бир порт бут баратты бир яктын бар алтын тахы кеге кедеетер. Бүгүнкү күн тургунан саха сирин үрдүнөн уопсай 2-тыгынчы кереңге киякка коронавирустан утары быгыны турордулар. Мантан 300-тен такса кии вакцина толору курухун ылла. Гам ковид вак препараты бу жонтон баһайыр өттө үйрөк медицина терилтелерин үлэхеттере. Бу жон вакцина кенеттен дробияларын турууга этеңге. Бу быгы оңолубат колубура беременедерге, онна эмтери хаджар чөшөлөргө, хронический ырылаа жондор ырылары бергихеджер болгонуна, онна острый инфекционный ырылаа жонго берилбет, онна онан саста оголорго берилбет. Көннөрү жондор по записи ылыктарын сөп, амыстан хурттары кынада, тогодо итакка бу быгы педидозовый болар, 5-тери дозанын колубура ампулар ылына даганы бу 2 час эгер уже оңолук коктак. Неделе бүтүтө өссө Хүрбек китинчаттан такса быхы доза текелери булананар. Очутугар нехлене бары араңатыгар турорун сагалыктарам. Салгы олуни ыюстата саха сиригер 6-19 тынчаттан такса доза келектех. Иван Яковлев, Александра Хавычарова, Ильяс Рамятников, саха телевидениете, Бүлүү, Жокуускай. Таттылуу көрөмө коронавирус утары быхыны турорун сагалатылар. 200 доза гам ковид вактин вакцинаны сүйүскүге хабериахтара сигили келер сюжетка. Ампула арылыннара 2 часы хигари берилихте агабит. Бир ампула вакцина 5 кие кананар болан күнүн бирэметин тыыран өңөхуллар уратылак. Ылыхынына сөбөленнек кие каяндагыны браска туругун көрдөрөрө ирденер. Улуска бир бастакынан эмчиттер бээлере ылан сагалатылар. Агыс медик онда 2 уштал буттара. 2 жондор хеттондорун аспыт жондор буттара. Ишо. И то боллагына туруктары шүгөй билинги тугунан бир эдер кыз отут Тяхкыз температура тут хеттен бир эдди бита бастыкы күн, уна нормальный бул бута.
билген билиге жер турктары шуге. Нейлек жалтатын сүрүнүр специалисти Ольга Тарабукина быгы оңолорун истеп тагана тута регистратурага эриен суруттары бит. Үлем сүннүнөн элбек клиникада 6 хабын, онун каянда ылырым урдук диен болжомут күнүгер терапевка көрдүрдү. Келен кирен көрдүрдүм. Онту кайым буланын күймейм катар бит эбит. Ага, ол ген эмнек каратык катар бит боллагана тугара ыл жарыгым мыт токтор бил сибикте сибике билдер боллагана ылбат эбиккен. Ага, ыырканныка харыган жетилер ол ген лучше ылыма деннер эмпанаталарсы. Эмпанаталар онун эмтенен барангын ажа сүшүгөй боллакканы билдекелер жетилер. Быхыны бери мажую күйүнөн болбакка бага түнөн сака кийген майгытынан жон билингите серекачиер ылык сортон туттунар. Бастан кетен көрөн баран оңотторук бу диркихи үгүс бир өттүттөн эмиеда сөп курдук. Онун эрде бир бастыкынан ылбу жон чакчылак кепсеендерин истен жон бу вакцина тухатын туунан эле караганан көрдөгүнө ийттегене быхы каамыта түргети эбите болуу. Билигин жон кутталан аалахан. Онна эти WhatsApp и инсунин антарханар болан жаннан нахат туттуталлар. Антан жигинен инникетер келен тухалак болу этеген келен алалларгар багарабыт бейгеге. Онна кеннеке бу вакцина туақсылайы алаллар абышны вакциналар курдук кубулы йодиханы бит. Улуска сотору вакцина саңа партията келере күтүллер. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Сақа телевидениеті, Татта. Россияга корона жаңыттан үескебит уустук төлөрүер кемекелледен дойду премьер-министр Михаил Мишустин этте. Кини Гайдаровский форум кытылактарыгар массовай вакцинация кенне ыры намыры деген видео сибесмеңү ийгитенерде. Итенне биги дойдубут бир бастыкынан ковид утары вакцинаны оңорон таарда денетте. Белетен эттекка Илдарханай Сен Николаев 94-15 күндерегер Москвага Гайдаровский форумга кыттар. Быйылгы терехин Россия уна ан дойду пандемия кенне логоден теменен ыдыллар. Форумга биллилех эксперт. Блас органнарын берестебителлере, общественный политический деятеллер, предпринимателлер, андойду арас мундугуттан кытталлар. Сүрүн ырыты экономика политикатын, доробия харыстабылын, бөрегари, үле ырынагын уанна, тас экономика сайдытын тула болуға. Оттан аспыт суккага саха серегер сүйс түрдөн бир кихи коронавирус таата. Бутуғынан республикатағы суғалышта бүгінгі брифингар ехтенлерділер. Ордук әлбәқ кихи кин кора күрейді 6-10. Оттан улуыстары ылан көрерігі боллаққа. Меринайге 19, алданға 10-на Нерингрига 12-ли, мене қаңаласқа 11, Ленскейге 6 кихи ғырыға сұтылынна. Оттан чурапчыға 4, намға ус алданға ус маяға үсті, горнайға таттаға иткелі, аммаға бүлігі томпоға 10-на қаңаласқа 1-де кихи коронавирус таата. Республика үрдінен күн бүгін күхіңі онна муғынан сол 9-15 біргін аралынна. Бұтығынан солы ехі көрер управление етінерер. Сарсыңаттан жокуызка өлі өхме қайысқанан күхіңі сол аралы, растағын үлеті номно түміктенен, білеген сол бәлелерін тұру арасыл жаллар. Бұ қайысқанан 5 тоннаға дері ойықтақ транспорт сұрытын көңілі өқтірі. Етенне әме бүкін қанғала сотты қайысқанан береге әдөләле, береберкі түмігінен бұ қайысқанан транспорт ойығын үрдетен берехтірі. Бу основной переправа вот хатасы Павлов чёрдым тун на рент робот. Леонардовский Охангласа сотен сэмия. Бу 15 чагла хасын комиссия лили такахта, он на шубе 20 тун на ребут. Ну, от фактической толщины льда. Эп тэгэ мус халына вытнан. Вот комиссия геймстрагута тахан конкретно лилихтры. Ол кайнтэм жақы бәрын лылықтыра хасын. Или шубе тун, или 20 тун болу ахалвара. Ну, бар шубе 5 тун тур робот олу. Эти уже мусхалы там слухтах влади. Бүгүн күнгө тонно муу помпанын укута жабыт, грейдер такан эле жер. Өрүспөтө ускы жамактах болан, тыгырган ус өрүскө быйыл дегерге. Өрүс өр томо хотур бу болан, эл бакы жамактах бар тыгар. Вот. Онтан атын переправаларга бу бүлү өрүскө алданга ама бар тыгар тутунарылдан турар. Сахасергер болт көңілін болжоға бігергенне. Бұл онна Илдархан Тустақ ұрағын тұла, бүгін болтқа онна болт қағайыстыватын себеден правительствайынан мұннағар кепсеттілер. Экология онна ойыр қағайыстыватын министерін солбуячы Николай Дадохов болт көңілін болжоғын чөпчілуырға орой оннағы Тустақ себеттер етілері ұчуаттанына денетті. Етенне абы әжіген өлен онна орты қалыма ұлыстарғар, туындара популяциятығар, жеке табаны болтағын болжоға әме бігергенне. Атыржа қайын бастықы күніттен 90-ню, 31 күні гардере. Оттон саахын сителик таягы бултуру балаганын 15-тен аксынне сүрбө бейгер, тыатагыны күхүнгү кемге атыржа кайыттан аксынне бүтөр дере. Итенне сааскы кемге муусустар сүрбө бейгеттен 5-ын 10-ус күнү гардере көңүллөктөрө. Оттон бөрөнү бултагын болжого атыржа кайыттан кулун тутарга дере бигергенне.
Сахалы саягастыл үйелек үгес, норотайым нета етенне өйі сытылыр арасуан юлар. Етеннік туғалақ материаллары у сахалы тылынан сахас оладен YouTube каналға көрек көсіп. Үтчакка ие тылы тарғатар сүйрәне Екатерина Амосова білісті. Норгот саргылақ тұскулым, ирек ие тылтын сағылдар ден санаттын Ангелина Кузьмина YouTube каналын сақасу оладен аттабыд. Бейті тыл білімін қанжыдаты болын, у сағалы саңа ине үпсарын-қопсарын кепсети, уастан әреліттен мүнча арар. Итеген бірейек сүрген Илдархан Граныгар тіксер. Сағасу ола оғаймаққа үтчакка анамыд канал. Сүрініс қоғана ие тыл керетігер ұмсығыту, сері туымы үгеғи инери болар. Вот эти би минуты, ты на олус халга покурдук уонюс минуты ингнабут. Он на каста частан турор болар, холобур эллей батор тухунун уйяне олон кахот кепсабитин кенниттен, ону олор истело истибиттерин кенниттен, бу уйяне туттулар малсал ааттарын тухунан көрдөрө көрдөрө бит ону кепсабитибит. Холобур онук биене барта көрдөрөн, бу тылы чопчу бухаран, бу туох тылы, бу тугуй ден олор Чего я дикой дюльдерин курду колобро сетлоню та ден бери лягпит. Идя куннен кунде доктор. Тлоню та таба сурюну таргатар сыга саганы көнүрөр видео материаллар каналга эбилден елдер. Литературага сыганнан сургуячылар кытта сергеи уулар. Тылы науқы қарғанан ұрыты болғамтону тардар. Берелері білімнерге Ангелина Улаханола Витя Кузьмин көмілігір. Оны тағынан үшіталлар, ие тыл тұғығар қығалар жан бірі екі күтті қалылар. Омығыттан тұтылға қуақ қамтын түріттәқ біте, тұғы ұстақ бұтын, білек тұстақ бұт. Оны керекі хе бәтін жақчы бұ омық бұхетінен сұрналар. У қарғанан көрін істен білейіне қаңадары тағынан түріт тылынан әлбақты сүрге қаден әтер Ангелина. Саға әтіген тылы ден интернекке аң сетіме арьян бүкінге сәтті онша ұстатияны түмті. Сақалы сайт сырдатар қабар қайысқата кен. Үлліктақ сүбе тылы әтіені бұхары табылындағына фонды күрдік кейі туғалағы қостон тағаран иқтәк. Жонатын ордук эти серию тому, кей тагали веретине агаллара бит манна бихеха холобур. Чинчи ачи Екатерина Петровна чехурдуна сатиялара кирдилер. Холобур сахалы урут ажиккен гиреп полах бутны билген он тугай бутым нулунна. Болчуту буттан келлагана жияга мэнэ кирен келбет. Бастан серию тому холлар онтон бидде боже күнді түйлэгін көрдірін жонугар бүкиллерер. Сергех Брайыгын итинен Ангелина өсті түрт кенегені бішәттеттім. Үгілет фольклоры ден сүрюетігір тылынан ұсыран айымелары түмен ұрыппыд. Олығылықтыра ден кенегетігір бірені кемге жон ұстық жылғатын туғынан ойылабыд. Онтон мас тоғы үйінәрі ден сүрюеті кені үс олық ғыл күн күбе иеті боларынан сылас тапталтан көаметтан тейілден тақсыбыд. Оғы артын ұйтар. Кені ұйтытығыр ұлыған кейі қаянда қардата қаларын көпіспекке оғы бұғарын әппетті атық қанады. Отшығы оғы сақалы етілік болы ұлатыр. Онына бұ тұлалыр әйгетін өйден көрірге, тұғы бұ тұлықтан қайдақ мұндық өз кәбеті мұғылы өйден толқы дүргі өрінер. Толкуйдатар уанна сайыннарар бары кыға туғанан Ангелина айыр үлі үйегір сылдар. Білігін ат тыл туғынан уанна сақалы растық сүргерге саңарарға көмілігір кенегелерін білімнер. Сақалы YouTube каналын етеніне аң сетемін кенгетен байытан иеға. Кетерина Восова, Ильяс Рымятников, Чакускай. Бүкіннерге аммаға Жокускайдағы епархияға бұыта протеерей Павел Улялир кене аммай тәңілі ақтарғаранан сұлус патерейде бажайствені литургия ұытта. Оны тағынан ұлус жағалтатын күтті көрсен амматағы часовняға өрімен үлетін ұытыны кепсетті. Амма ұлығын православны апшината 2016 сыллақтан тәрелден үлялир кенелер ұлус негелек олығыр көхті өхті күтталар. Кенелерген антут ұлығы часовня уотынан сылағынан қатшылыта соқ болан күхін өттігер амма прихажанлара арас серге мұстарға күхеллендер. Қалғаны туаратар сұғалтан саз күлін тұтарайға Жокускайдағы епархия ұна спас федеральный телеканал қарчы құмұйытын сағалыр бұлан нақтар. Бұл күхінгі түгер өйденен тұрар ұлыған бірағынектер балдар. Рохы ұспа бірағынегі бүгін бұл брездене бірағынегі, онына кірхене бірағынегі ол күрдік атын Великопостына, Пасхалына, Меккүннер балдар.
Оно беге бу местная олохтах библиотекага мустамыт, оно кусловияга эре теренеркых тахпат. Бу кулун тутарга беге съемка сюжет оңроммыт федеральный канал Гаспаска витаммыт. Катчез бурын терияре хеджабыт, он такой битыгар. Дебу часовня сирин бопруган, часовня реконструкция тен, туга хайдах ремонтна нехтаган, онна тэгэ үп хачэ надатын ол бопруган бахарасы татывыт. Үйт маған жүхіннәх Куабах саға кырачан тұғы онна атыр саға бұрудалақ нерейдер ұс алдан ұлығын қорын әлегер олырор бұрцовтарға түйет сыллағы түтірі әбіттірі. Білігін номну көлінер көлі минер менге болбуд оғыз қағайттарығар туғаты көз. Аны оғыз сылатос қойон өссім аныланнар. Бир еттен бир күн теңенен төрөбүт үйтүкчү жүнүнө 4 саастак мааны кыз уну олчан бейбелергер олус истинник сыгын аллар. Убайы балтын өрүү көмүскө һәр барасаттырым далга икен сергистехе турана хыллар. Ден Кахайын Афанасий Бурцов сөйлөрүн таптый-таптый имерьер. Афанасий бүтөрүш ордук олчанын кыттыбы жустар. Ол билен турар. Жэ иста сөйлөтөр сүрүн көбүлхөчү да кини боллага. Оо ийти апын алжакар багарабын. Сула ийтебин. Унун бу огуунан булла мен билигин туттабын. А это он мускунтия на вен, оттия на вен. Он на великин, он тон кара-кара ты губаха бэн. Тон кине бьета гар үйлэхтэ көмэтэд бахмогум. Үлхәтін тағынан олчаны күндүлән маңылан үймет сыл бәлейтін бұғыдан нәлігер, ұлыс культуратын тәрәхіндергер күтінір бұттыра. Итені томпол ұғын ұңа нәлігін тәлібет, сақы маңыла қоғуға дейін қартысқынан күрағар күттін икес местені ұлары сетіс біде. Күйе әртті 15 жылығыр там бұланым кең әті. Дегенен мен бағам дейін бұл түрік көлі бүтін ұғы туаттамын тілінінен мен өткеттір көкөддірін Осы республика Оғысты дүтінеген оңырары кем бітімді көзі әтті 15 жылына. Ол әне түйет оғы етігі дебуді. Кәтек қайысталарын көрін істен олар бұрсафтар сүрбеттен тақса сөйіліқтар, алта ғанар ұнақта ақтар. Бұйыл Құраннан от тейбетінен ат көрі оңыстан еті салжы бұд екі ғуын тұтты бұд. Ол да болар екі тонын оту әбей аталас бұд. Ғанар ұнақты бәтігер бәрілер ұтын 5-7-інші сол көбай көме бар бұл бұтын істен олыс өрер. От үлетін ініне келері болар көмеліақ болайды ден күйдер. Кепсенин түмүктен чекел бардыбыт диетаган аксын батыга сылжар сытыры сымнага солчанынан күннәгө үлелергер тасаллар. Жерлертен чука сытар көлге кирен ойбонтун бураскуларгар уубаха дидеэллер. Кахайына багын толоруур жере карыс тасири халбарыбакка күйтен турар. Анан Афанасий Петрович огыз сыла келбититтен олус берер. Сака куха бараксан туата куханы оңоруу суага. Үчүгө жыл тоскойбут болуктахтен толору эреллях. Ольга Шеплева, Владимир Капырин, Сака телевидениете, Узалдан. Тоқсуней тоғыттар тымны ұрой болар, сұнтарға қаллан тұрғын, онына таңқа кемен ұлық тоқтыр қайдағат араларын ұлыста корреспондент өткепсер. Сұнтарға бұйыл қағаңыты ағарда тымны күхін тұрды. Соғыру дойдуға тәңіне ақсыл аспыт қанан да суақ, олон нұғар салғын температурата кердон ағыстан сағалан мұңытур тымны еті 5-12 градусқа тие сұрытты. Бұл тұмнылар өсі мен көрдіқін әтерәні еқтәріден қадары халлаған ебін. Орду кеті ғығыру дайдыларға әме қыратықта қырадыс аллара түхіте әме ұлақан осайынан білі түбігірігіні ұлақан сүпсілген тағарын өп. 90-ні тұмны тұгар айылға иген жүмпұран тұрар. Бұл үй таңқа қан кәменен білдер. Маннық тайтарылақ әлбәқ кестелеңнәқ кемге Джон Серге инникелерін тұмтықтанан білгелен көріуақ баға саналары білі ұлатыр. Бүргелігім бар, оны кімдан отын хорықтыр, ұтарыларын бұғылақ отын, хим бір бүргелігім бар дейінді. Мені қолыны мен бәрім олық нағыра бүргелігім. Құр тұрып қатты мүлі таңқаны қайы бұд, итағай әбет. Олы хим бірі қолы бір ұрыстуа әттіске бірі 12 жылағын ең ұғаған. Аты ұлғанның қағар әтіғай бәпін, аты осқолығайының жанары қаятшы бұд. Баңыққа мұстанын білуі үлдәтші бі, үткініге ағатшы бі деген. Ототтачы сүллі күттер орохуаспа күн тақсалылар уанна 90-ні үй 19 күнігер уанныгар дойдуларгар кейреллер ден әтеллер. Маныяқа беті білгені, атын әйгені аймабаққа, сөпті ақтүк туханыяққа ден олонқа жетін үләхеттері онлайн сүбелері береллер. Хаққа кейді айылқа кейді боларын бұхетінан бұ 90-ні үйге қаддары тұбыс тұмныға ғанағын чәбдігерден, бұ рағырдан қолыбыр болына әннекеген жөйбәйтік білгелен, онына әннекеген жөйбәйтік бұл. Аннан оңыстырғын ғачуай ғи болар.
Билгелеңе атын әйге кутун ыңырар олу серәқте онна сақа итәғалігер сөпті бәспеттен әтәлілер маныяққа кенегене ағы онна күлігі көрі күрдің күттала суақ серебейдерінен долгутар ұйты күтігер қорую ұлы қытын сөп. Нюргуяны Харчасова, Радамир Сергеев, сақа телевиденете сұнтар. Саха Сергей Рахсанье Тохсуньо и Дергар Томарон Тымныкюнер Ордуксатыр Хайдалар. Күні жылы кетен көрерулеттеретелерінен бұне дел остата, кейін онна Еленегер Улустарға Тымны Уғарабаққа турары көтілдер. Сихили Павел Никифоров кепсир. Күргіттар қаман еллер. Үті асадды бұл оқтың күргіттар. Намулу угар карды ден бөлөк кыргыттара тымны болун, куяс болун, төгүрүк сыл тухары дорубини тупсаран хаамар жарыктаактар. Итиэнне сири дойдуну икки тактагы спыт бөгөттөн ырастан айылгага сыгандыра амарах, намыңа саңа жылынеттен 10 градус тымны күндөр тураллар. Айылгандан наха астына бут. Бу кырыран турбар айылганы кора-кора бүлөлө. Эмоция бөгөттөн ылабыт. Сайын эми айылга кыратын көрөмүмүт оло. Разгрузка была быт, он на кихан тагана лохтан матединга. Он на септахтык тагна, лисигастык тагна. Бу, например, мин кыхынгы форма бына хама хаддам. Комбинезон. Манеха бу ааспыт саңа жылы көрсе карды бөлө халыкта хама атчылара карыены кергеп беттере, эрге жылы кайда быттара. Дет нороста карчана, онна оғыз. Жылогуга келбитигер сахасире эдбет тоңнак тымны сарсыбалак тойду кени тойгуна боларын улуктоокторго санатта. Ордук элин эңер кийин улустарга бейхантан такса градус болан сорок ардыгар колубура таатта баягатыгар касым өкүн тымны обургу 6-10 градусы кугаран бар жону соготта. Өймөкөн жаңы улустарга эми улуканлык тымныйда. Ол эрери уордак улуу жылогугун вараны отчур саната суок 90-19 күнүгер дери томорон тымныйлар туруактары ден тускулан арар. Бо того кюшкетам найти дире, то вот она был беге, судьбе без сыкл ден, кюмитюгер, ухан эстилер болдар, вон биддихл болдавалай тахтланан кадар, ол сыкл бута судьбе без сыклга кирбе пит, иннеганам бала бы киддах бидна бияха, судьбе без сыклга самай орая болуқта, ол орая боларгар бияха, Куран диллар, уркалар кагадар это. Он того симир хатланар, ол ем бала билен Куран, он окуяс, сайыннар, он тымнык, накарехтяхтар, ол бұхытнан бұл манеги билдерите дианы бүн. Манеха күні жылы кетен көрі сұлыспылы әттірі синоптиктер әтінерелерінен тымны бұ неделі ұстата үгі сұлыстарға онынан қалыға. Кен ұлыстарға түрдің ағыз бейін үз, үлінгенер қотығылу үлін ұлыстарға бейін 2-бейін 7 градус тымны. Бұ күндерге Красноярскай крайтан циклон арға тақсан, үлін Мирне Ленскай ұлыстарға қарды, тыл секундаға 10-15 метрға дылықы күйірі. Температура 32-37, сорок сиренен сүббе-сүббе 5 градуска дылысылые. Онтан өрөбіл күннерге 10-15 градус тымные. Кин коракка, бұ күннерге тымны туманнақ, температура түйінін 5 градус, күнігін 4-7-4-9 градус тымны. Өрөбіл күннерге кыралан харды туманнақ, температура 4-7-4-9, күнігін 4-4-4-6 градус тымны. Синоптиктер балетилерінен Жокускайга 10 градус тымны болбатаға 9 сыл болбуд. Онан бұ кыданнақ кыхымы тускул билгелер сүйрбе 5 сыйкыл денер жыл бұдыгар сыйя сығарен ер. Павел Никифоров, Нюргияна Романова, Семен Семенов, Саха телевидениеті. Бүгінгі соңымы тетеннек, чаген чабдық сылжың. Аныгыз кефирге, көрсе қадері.